Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 2, daw kaji 11 kaw na hkun. Langai ngu na hka gai a mying gaw Pishun rai nga ai. Dai gaw ja rawng ai Hawila mung grup yin rai lui kawan mat wa ai. Dai mung na ja gaw ja kaja rai nga ai. Dai yang e, Bedelim hpun naw hte Unuk lungseng mung rawng nga ai. Lahkawng ngu na hka gai a mying gaw Gihun rai nga ai. Dai gaw Hkusha mung grup yin rai lui kawan mat wa ai. Masum ngu na hka gai a mying gaw Hidekela rai nga ai. Dai gaw Asuri mung sinpraw maga de lui mat wa ai. Mali ngu na hka gai a mying gaw Uhprat rai nga ai. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw dai masha hpe woi la nna, Eden sun hpe yu lajang na hte sin nga na matu tawn da wu ai. Yehowa Karai Kasang dai masha hpe dai sun hta tu ai hpun yawng mayawng hta na kaja wa nang sha lu ndai. Rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai. Kaning re nme law, dai hpun hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Bai, Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga n mai ai, shi hte ram ai n rum n tau shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw nam mali na ashu ashan mahkra hte mung, ntsa malen pyen ai u mahkra hpe mung, ga hte shachyaw wu ai rai nna, dai ni hpe kaning ngu shamying na chye lu hkra, dai masha wa hpang de woi wa wu ai. Dai masha wa mung nsoi nsa rawng ai baw yawng hte hpe amying shingteng jaw wu ai hte maren, tinang nang shingteng amying tai nga malu ai. Shaloi dai masha wa yam nga mahkra hpe mung, ntsa malen pyen ai u mahkra hpe mung, nam mali na dusat nhprang mahkra hpe mung amying shingteng jaw wu ai. Rai timung, dai masha wa a matu shi hte ram ai n rum n tau garai n nga lu ai.